Zomite kipumkhat nadingin bang hih ding hiam? Zomite kipumkhat nading bel haksa mahmah hi. Reverend Doctor Pum Za Thang in ah Zomite kipumkhat theih loh zia a gentehna khat om in ah, taksi khing hun lom theih loh bang hi ci zen ahi. Taksi khing hun lom theih loh. Tua tawh kibang in ah Zomite kipumkhat thei lo. Sipuai zia kipumkhat thei lo. Naingan zia kipumkhat thei lo. Bata zia kipumkhat thei lo. Nupa nangawn upna kibang lo, pata upna kibang lo. Innkuan nangawn ah biakna pen nam thum nam li om. Naingan zia tua bangmah kipumkhat thei lo. Lai Siangtho sungah zang thum kihual khau bawhsa khat hi, bawhsa thak hi a cih tek khawng pen unity is strength, silong muri khawna phiti a cihna hi. Khangluite in ah putu kilungtuak le sahangin kihta hi. Nupa kilungtuak khuakhat in zo lo a, khuakhat kilungtuak le khuakua in zo lo hi. Putu kilungtuak pen sahangin zong kihta hi. Kawlten paunak in ah bang ci hiam cih leh, nua kuai in cia kai dih. Bawng a kikhennak le sahangin ne hi ci. A khiatna pen bawngte kipumkhat peuh le sahangin ne ngam lo hi cihna hi. Tua manin Zomite kipumkhat theih nading pen khatna ah a pualam pan haksatna lian mahmah khat hong tung henla, Zomite kipumkhat loh theih loh dingin ah tangtak zawh het loh nadingin ah haksatna pi khat hong tung leh, tua in hong kipumkhatsak zo mai tam? Tua ciangin a lailam bang kipumkhat theih nadingin ah a pil a tam lua, i vai la kibang lo. Gentehna in ah Jesu bekbek, Jesu, ZEI, ZESU a zang om, JESU a zang om, JESUH a zang om, tua ciang JESUH a zang om, kibang lo. Khrih a zang om, Khrist a zang om, Khazih a zang om. KHRIST a zang om lai, kibang lo nam li bang. Tua manin Sia Kam Khua Thang in ah lailam i kipumkhat theih nadingin ah Zomi teng bei ci om cip dingin Mangkang gam panin linguistic a siam mahmah doctor khat in Zomite hih bangin zang vuau, zui vuau hong ci lian leh tua lam sangah i kipumkhat thei bilbel tam ci hi. Tua manin ah kipumkhat nadingin ah makaite lungsim, makai hoih bek thupi lo a, nungzui hoih zong thupi. Mo hoih zong thupi, teek hoih zong thupi veve. Zindo siam zong thupi, zintun siam zong thupi veve. Tua manin a lang baisak lo a, makai hoih om leh nungzuite zong hoih ding. Zintun siam om leh zindo siam zong om ding. Tua manin ah makai, ei makaih loh ciang a langpan ding vive tawh America en un president kituh hi. Kinak tuh mahmah, kiko ziahziah. Tua nih lak a khat in hong ngah takte khat in, e lawm, i gam bup in nang deih zaw ei, nang muang zaw ei, hoihtakin sem o cin nohset. A president in zong tua kilangdopih pa pen keng do, keng langdo ngam pa pen kei tawh kipawl leng hoih ding ci lianin, amah pen a lian mahmah khat a koih lianteh mi muhna etlawm pha mahmah hi. Ei bel kei hun hong tung ei ci-a vok pang dawh zah a tunin sunim nuamte hi mawk. Pilna gam in ah tua ci gamtat mawk uh hi. Tua pen America te policy paidan en lehang, tua i mawk ahih man Zomite kipumkhat theih nading pen biakna lamah kipumkhat theih nading a haksa. Upna kipaulap hi peuhmah lo. Tanau vai, beh vai, phung vai, khat i pastor sep theih nading, khat i panmun ngah theih nadingin zan deuhin laibu khat ka bawl a, a kitamzan thei pawlpi ci-in ah, kuaipi a ci muahtat dawh a ten daw ka ci a. Pawlpi tawh kisai article 22 ka at khit takteh, pawlpi a kitamsak thei virus nam 10 ka at hi. Sum le pai, kingtek sakluanna, beh le phung, founder virus te, post panmun pai virus te, cia kipan in a tua teng hi nawk. A khiatna mi muhna bek doctrine upna kibang lo, zuihna kibang lo, cinna khih loh lua. Tua pen virus in ah ka gen a, laibu bu zanga bawl rep hi. Tuate mi gamah, mi lei-ah lengla i hih den loh ding thupi. Dr. Zen Pau Pui in ah Zomi in Diasporas for World Evangelism, lungdamna thu a gen dia kikhehthang Zomite cin laibu bawl a, keimah in Reverend Ngul Cin Thang letsak in ah bu zanga ka bawlkhia hi, Zokam in ah. Zomite in ah mi namdangte kiang i tun ciang gentheihna tawh tung hiang, sila hiang, saltang hiang ci zenzen lo in ah, Paul uh bangin lungdamna thu a gen ding a Topan kei lang puak hi cih lungsim nei lehang, tua in ah tektanna lungsim hong nei ding a, mi kiangah saltang sila sawltak bangin ah Egypt gamah Israel mite bangdan kingaihsun loin, tuni hih munah Topan kei hong deih hi. Laphuakpan hih ka pa leitung hi a ci mah, leitung Zomi ta ding mawk lo hiam? Tua manin ah hih mun a luah ding Topan kei hong hi. Ka pianna khua pen hih mah, hih lai hong gamlai san ning ei, ka pianna khua san ning ei, Tedim gam a san ning ei, Kawlzau san ning ei ci-in ah, tua bang lungsim nei a, lengla lungsim nei loin teek lungsim nei a, generation khatna bel gen thei ding, generation nihna pilna tawh a gam uh luah ding, thumna ah neihsa lamsa company-te nei a, nasem midangte pantah zo a, Zomite valsak lo a, daino masate gen thei pen ding, a nihnate in pilna tawh hi ta ding, a thumnate in ah mania dinmun tawh hi ta ding. Tua pen ka pai lai-in ka hanthot thu ahi hi. A bangbang in ah Khristian nuntak zia tun le nidang a kilamdanna a thumna pen upna kibang lo, hatkolna pua khawm kei un. Na pianthak le tuiphum tom khawm thei lo ding cihna teng tawh pawl kitam ziahziah in, A pan Z dong kitam ta hi. Pawl namkim kitam, inn za pha lo pawl, khua khatah pawlpi 10 val bang om ta. Inn thum a om khatah pawlpi li le nga om thei lai. Tua i mawk ahih man bangbang hi ta le tuni-in ah ei a gente in gen khial hang. Gupna le tapidaw nuntakna khen lua hang. Tua manin nakpi takin a kikhen kikhial hi ci-in a ken mu. Bangin Zomite in khen hiam? Bangci bang hileh kipumkhat kik thei ding hiam? Khup Topa puak lungdamna thu kibang hi napi-in ah pawl tuamtuam bang hangin kikhen hiam? Dena kong gensa thu a zong om inteh. Zomite khen, pawlpi a khenkham virus-te lakah beh le phung virus om inteh. Pakan zonna virus om inteh. Sum le pai virus om inteh. Dinmun panmun deih manin ah virus om inteh. Ki-innteksak luatna virus om inteh. Zomite in khenkham taktak research bawl dih lehang tampi tak mah om in ka um a, kipumkhat kik theih nadingin tuni-in ah upna kipumkhat kik thei nawn lo hi ta lehang, upna khat le khat Jesu lungsim bang nei a kimu kawikawi thei a ci labu sungah bangmah in ah kisang siamin, zan halin ah Bumzang Sia Mang Kap in ah ka khua uh a dingin kum 100 cin magazine a ding article hong ngen in ci-in ah ka at a, tuni-in ah ka pia hi. A nunung pen ka hanthotna ah Bumzang khuate in pawl lungsim nei loin Khazih lungsim le khua lungsim nei unla, nopna dahna munah nuamkhawm dahkhawm ki-uap un. Zinpi lengpi om le dokhawm un. Haksatna om le phukhawm un. Meigong tangah cimawh genthei om le pu un. Mittaw khelbai om le panpih un. Sangkah zo lo lai sin zo lo om le huh un. A khuakhua a munmunah Bumzang innkuan phuan unla, huhuaite huhuaite huh in, pahtawi huai khuakhai om leh mangngilh loin tuate pahtawi un ci-in ah article ah at ing. Tua mah bangin ah hih bel gen leng tampi tak om ding dan a ka gensak zo kei deuh manin ah, Zomite kipumkhat kik theih nading pen at tek ni ci leng at ding tampi tak om inteh. A tawpna Topa Jesu in ah Johan lian 17 ah bang ci ta, Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat ahih nading thu ka ngen hi. Pumkhat ahi dingin Topan thu ngen a, Pasian nangawn Pa, Ta, Kha Siangtho hi napi in ah nam thum pawlkhat Pasian ci-in ah Tedim labu sungah la sa hi. Trinity, Topa, Tasu, Phaya a biate hi hang a, kipumkhat thei hi leh bangin ah tuni in ah minam khat kipumkhat thei lo. In ah kipumkhatna lamah i sanggam Khalkhate i ban kei a, kha lamah Falamte i ban kei hi. In Sia Lawn Mung in Khalkhate pen political lamah a khatna hi ci, nainganzi ah. Falamte pen spiritual, guihian lamah a khatna hi ci. Falam Baptist Association 48 a piang pen tukum 74 kumin mai kumte Diamond Jubilee cin khat vei bek kitam nai lo uh hi. Ei Tedim kampau pen 48 kumin ah TBA hi a, 62 kumin ah ZBA in tuanin, 65te Thang Za Kam pawl in tuanin, 75 kumte TTBA Tonzang gambup in tuanin, 76te SRBA Sihdangte in tuanin. Tua bangin ahi in ah 75 kum kimin piangthak EBC, EBC pan AG, AG pan UPC in tuanin. Phil bang zang bangin ah tua bang kikhen khen, kikhen khen hi a. Tua manin ah kikhen khen ta leng, ki-icin kilem leng bel thu khat hi in ah, aktamang kuan kitutu a cih bangin kituktuk khak le bel, hun di zong om lo, manthal lam kimanawh di mawk ahih manin, bangbang hi ta leh, zinin khen maw, sianmang khen maw ci-a la i sak ngaungau bang mah in ah, Pasian beek ah, Pasian thu beek ah i doctrine te koih phot lel ding, i kibat theihna teng tawh kipumkhat ding, bat lohna teng ultungsak lo ding, i kibatna teng ultungsak leng, innkuan khat nupa zong in beuh i mel kibang lo, kingai thei, kiteng thei nupa suak lumkhawm thei hi maw. Innkuan khat zong an ne khawm thei, i duh kibang lo, ci-al duh, ci-al lo duh, a thuk duh, a tam duh, a kha duh om. Innkuan khat pen duh kibang den ding ci om thei lo. I duh teng, i mai-ah a duh tengin sawk khawm, duh lo tengin sawk lo khawm. A innkuan khat, tua pen unity in diversity i cih, a kibang lo kipumkhatna, tua pen uniformity hi lo. Uniformity hi lo. Unity is not uniformity. Unity is diversity in diversity hi maw. Tua manin ah a kibang lo, gawm neh zong kibang lo tampi gawm leng lim pha mahmah. A kibang mah. Vaimin le bek huan dingin a lang sathau van a kan hang, midang a i an nekte hi in ah, tua pen a nam kibang hi in, na sia lo khol lo sa. Sena miu henzu am bang mah in ah, a nam kibang lo teng pen a limna na na hi. Meh na bawl ciangin ah a kikim kul lo hi. Sa tawi khat meh in na bawl a, alu tawi lang tawh na gawm hi. Kikim lo hi. Kikim ding ci leng ci tawi khat khah lecin ne zo lo ding. Kikim ding ci leng zasan tawi khat khah lecin ne zo lo ding. Aisan tawi khat khah lecin ne zo lo ding. Ci sik keu lang, aisan sik keu lang, sathau sik keu nga khong khat. A kikim lohna pen a limna uh hi a, kikimna pen limna hi tuan lo. Kikim lohna in limsak zaw hi cih i thei. Tua teng khempeuh i gawmteh sakhi tuihum mel sagih nei in, tua pen a hoih mahmahna na hi mawk ahi. Leitung mel khat bek nei le mihingte mit tawh khin ding. A mel kibat loh manin kihak thei in ah a king hi a. Tek tang yang khon a miu pen Pasian in Noah hun a kipan a hong piak unity a lak mahmah a kibat lohna uh pen a etlawmna na na hi hi ci. Tua teng gen nuam ing ei. Topa in gen kammal thupha hong piaksak hen aw.